Ayan, maikawa kay siguro sa bali na background tayo nga kanta. Bibing kanimayang kunana. Gaputa dahit na ti paulo iti surat nga napadayawan nga may kanbiyag ita nga malem. Dati problem of the day ni Mayang iti Ilocos Norte. Ayan, bibing kanimayang. Alright mga kasin, at yung karod ni kasin yung ngayong yung Ruiz, ako mapkablaw, iti na ibag nga aldaw, na ibag nga malem, na ibag arabi kada kayo, sa di naman napaset ti lubong di ayan yung itakit kapkablaawang kayo, naragsa ka pa nagbibuya. Kastiman nga rod tilinaon ti surat ni pagayam tayo nga mayang iti Ilocos Norte. Dear Kasinyong, sagbay man ti amin kablaawang kaman itinaragsak nga aldaw mo di ta Nemars Studio. Kasta pa kablaawak ti Cebu Bukel nga Nemars Studio family. Nangruna kada kayo nga kanayon nga mabibuyak iti Facebook. Kasta meten iti YouTube channel yo nga Nemars Studio. Kablaawak pa ikasin di iti padak nga dumdumngeg ken kanayon nga mangsubsubaybay ti programa yo. Ket naawis met ti riknak nga mangibinglay ti pakasalitaak. Ngamin kayat ko ti agkid daw ti pamalakad kada kayo mga kasin. Adda na aramidan ti asawak nga nadagsen ken dakkelabidot iti kalabes kasin yung. Ngaging gayta ket kasla nagrigat nga pakawanek. No saan ko lang ipagpagapo iti anak mi. Idi ko mapailaeng nagaramid ti asawa ket namin pinsan ko nga winaswas ti relasyon mi. No anya dayta nga nadagsen na biddot ti asawa ken kasano nga napasamak ti amin. Dayta man ti inak inuten abinsa-binsaen. Ket kastiyo man nga rugyak ti amin kasinyong. Apo. O nga pa ilakay. Gagangay laeng agsakit ti bagik-bakit Agmalmalem nga rod nga napanak nag-deliver kanang iti produkto ta nga bibingka ken nadumapay nga kangkanen. Ken napanak met nagsingir iti malem. Wen lakay makabandong ka talaga ti ubram. Ket uray met si kabaket. Makabandog mo data panagaramid mo iti bibingka, panaglutom, panagaramid mo iti kangkanan nga ilaklako tayo. Idil-deliver tayo dita na dumaduma nga tiyendaan iti na dumaduma nga ilid iti probinsya tayo. Gagangay laeng nga agin na agan anos talakay. Kaya nagtinulong ta, taday ito nga rod ti pagsapulan ta. Wen nga rod bakit? Ket nagasat ta adu ti suki ta. Wen nga rod lakay. Iso nga iagawa ta ti negosyo ta. Ket no mo anda pa nakabalin na no mabalin ta pa nga ag-expand. Anya ti kahit mo saan bagat. Ket no iya dayo ta pa iti produkto ta. No mabalin ta ag-open iti no mabalin ta nga supplyan iti sa bali nga ili. Wen nangem inim nga ili deta supplayan tan. Nangrugi talaeng iti San Nicolas. Iti kwan. Sinirekta iti Batak. Pati Paway. Kurimaw. Ken pinili. Wen lakay angem di mo kayat nga ad-ado pa iti deliveran ta. Wen angem deta 5 pelaeng nga ili nga deliveran ken mapangko pagsingeran iti inaldaw-aldaw. Bakit? Ket medyo marigatan akon.
ay naadda pamuspusan no kasta abanag lakay. Anya, ket no ag-deliver ta iti sa bali nga lugar, edi mangalata pa iti maysa nga lugan. Ha, kasano ka nga mamaneho ta dua a lugan, bakit? Ket saan nga nasken nga sika ati mangmaneho ti dua nga lugan? Ah, tigayt mo sawen, mangalata pa iti maysa nga motor nga ikantay iti sidecar na nga kurong-kurong. Ket wen alangan met nga manehwem nga dua, di mo met mapaggiddan. Mangalat iti sa bali nga driver. Ah, mangalat at tao ta. Ket wen, mangalat iti mapagtalkan ta nga, uri kabagyam wenno kabagyak, nga awan trabaho na, isu ti mapanag-deliver kadagiti daddo mga ili. Ken isunto met ti mapanagsinger. Un ngagpaiso ya bakit? Ayun, mayat. Agem adda ka ti umanay nga igatang tayo di baro nga lugan. Ken kabailam ka di iti agluto ken agaramid iti kangkanen ken bibingka nga mapan i-deliver iti sabali nga ili. Kaya lakay. Ay naket mangala met iti katulungak. No mangala ta iti katulungak nga ag-deliver ken nagsingir, mangala met iti katulungak nga agluto. Ta isurok tumet. Ay, di kayat mo sawen bakit? Padakkelentan ti negosyo ta. Uwen lakay. Ngamin dumagdakkel met ten ni Elaine nga anak ta. Kasano naman ayunan pa eh? Ah, akit, kayat ko latta bakit no manayunan pa iti anak ta. Tani, elementaryan to no may nga school year ti anak ta nga ni Elaine. Baka adayo unay ti gidyat dan no mabayag pa nga mapasarunwan. Akit siyempre nagbalinta nga busy idi ti negosyo talakay. Tano ko man naganakak asigod, kalpasan nga naipas ngay ko ni Elaine, amangan no saan ko mga kastoy nga ka-successful ti negosyo ta. Baka jak kumamat na sango iti nagnegosyo, ti nagluto-luto iti produkto nga idel-deliver mo. Sa bagay, siguro ket nakem amin na Apo Diyos no api nga saan na tapay nga inikan iti may kadwa nga anak ta, lakay, ta nasken pailaeng nga papintasen ta deti pagsapulan ta. Ket ita, mayat metten ti annayas ti pagsapulan ta. Isu nga, mabalinta motten nga maaddaan iti may kadwa nga anak, saan ka di? Ay ket na bakit? Ay nabayagan na panahon nga kayat ko manayunan ti anak ta. Ket sapay ko ta iti mabiit a panahon, agsikog kanton bakit? Wen kasinyong gapu iti panagtinulong mi iti asawak, alis to nga gimmanar ti negosyo mi. Gusto ti ko na nilakay ko nga 5 nga ili ti deliveran mi wenno supsuplayan mi iti produkto mi nga bibingka ken naddumapay nga kankanen. Adu ti manggusto iti produkto mi, naimas kano ti bibingkak. Kantsawat na karod, naimas ti bibingka ni mayang kunada. Kastamot ti ibaga ti asawak tunggal makalagip kasinyong. Nang runa idita nagtulagan min nga mabalin min nga pasarunwan ni Elaine nga anak mi. Nakaragragsak kami iti asawa kasinyong akaslakunam kaslaawan iti dumteng nga nakana nga parikot mi. Tatunggal makalagip kami met kasin. Pagustuhan mi met tirik na titunggal maysa kada kami. Awan met ti amok nga nagkurkuranga kiti asawa. Tano kasanot kinarugso ti asawak tunggal makalagip. Kastamot ti kinarugsok. Anya bakit? Rugyan ta karutan ti agaramid iti ading ni Elaine. Ketwen alakay, irugyan tan tumeten ti mangpadakkel ti negosyo ta. Ngamin, no addan ton ading ni Elaine, amangan no jak to unay masangon ti agluto. Isu nga nasken nga mangalak ton iti tao ta nga
sursurwak to nga agluto, maisapay lang ita. Mabalin nayunan tanto, duwanton ti katulungak, tano os pagarigan tagsikugak, ket agpasngayak, ket saan ka makaluto, adda ngam namain ta nga agluto. Ken kastamot kanyak baket, mangala ka met ti kadwak, nga agi-deliver kadagiti produkto ta. Ken kadwak to met ngagsinger, kanya-kanya kami nga ruta. Angem siak baket, no anya ti rutak asigod, ket isuratan, makaammo ka alakay, ket data nga rod ti boss. Nakaragragsak launay baket. Gaputa, saan lang nga nasayahat ka, nasingpet ka, naanos, nagaget, nalaing ngagluto iti bibingka. Nakalalailo ka pa'y kanya. Agpadatalaang mo't lakay. Ngamin, saan ngagbalay kiti may isang negosyo, nang ro na iti agasawa akas kadata. No saan tangang tinulong? No saan ngagtinulong ti agasawa? Ustot ako ng bakit. Kat kastamot iti panagaramid iti anak. Iti panagaramid ta iti ading ni Elaine. Naskin ngagtinulong ta. Tinalaad na. Talaga inyarig mo aya iti panagaramid iti anak. Kutuwa na. Kastamot iti panagnegosyo ta. Agaramid kat bibingka, siyak mo ti mangi-deliver kaya nagsingir. Anyat kahit masawin nga ron. Agtinulong ta nga ron. Bakit? Oh. Rugyam nga ron din. Ti anya. Rugyam mo ti agaramid ti bibingka. Kit sigod mo't nga da bibingka kon. Anya. O di ba? Nabayag pa yan nga. Kankanem ti bibingka. Ay, una. Kasmut si ka. Nabayag mo ten nga. Kankanem dati balangkoy ko. Nga isot main nga ingredient dati bibingka. Ay, huwag ngagpaiso niya. Iso nga napintas ti kombinasyon ta. Bibingka ken balangkoy. Awan ti bibingka, no awan ti balangkoy. Nga ingredient na. Nga isot pinaka. Huwag ngagpaiso niya. Panagriknak bakit? Naganganar to upay tinegosyo ta. No addan tong tao ta. Kaya saan tanto unay marigatanan? Nang rona ito no, agpasngay kay iti may kadwang anak ta. Agtinulong tanto mat ngagawir. Ken mangpadakkel iti may kadwang anak ta. Kasti, panagtinulong ta, nga nangaw-awir ken nang padakkel ken ni Elaine. Advance ka unay lakay. Di ta pinaaramid. Aw-awir mo ti pagbagam. Abner lakay. Ay, iso nga rin ti aramiden ta itan. Bakit? Rogyak nga rin bakit? Lakay. Magusto ak unay ti templang bakit? Sakto tinanam mo. Sakto ti samit. Sakto ti apgad na. Kas madlaeng iti kangkanan nga aramidem ken lutlutuem. Perfect. Perfect ti templang bakit? Iso nga magusgusto ak unay. Kaya ti bibingkam ken kangkanan. Ure sa dino nga paset na ket naimas lata. Nanguruna dito eh. Yan na. Dito adaladek na. Yung bagang. Naimimas pa eh.
Namimas pengem di kiti bibingkat sa baling nga lugar. Angin kukwak lada ito eh. Kukwak lada ito nga bibingka bakit? Sigwin lakay. Kukwam laing da iti bibingka lakay. Ah, nag-imas. Ah, ah. Kalpasan mo't nga kanak ti bibingkam bakit? Pakanan kanto mo tinalingta nga balangkoy. Wen lakay. Tinalingta nga balangkoy ko nga. Already mon idepel iti asukar ket naimas. Wen lakay. Sabay ko ta makaaramid ta ti ading ni Elaine ta. Kalpasam nga kanan dati nalingta nga palangkoy ko. Agaramid tanton iti ading ni Elaine. Sige lang. Amuti nga ro din tabalangkoy mo ta kaneko. Sige bakit? Oh. Ha. Ay. Di mo unay tamurdong na maalino ak. Ay, sorry. Ipatpatig ka unay-unay bakit? Ipatpatig kapit unay-unay lakay. Yeah. Insarek ko, neti balangkoy ko. Iti unag ti bibingkam, bakit? Nagmaymaysadan. Kaya dito yan. Makaaramid tanton iti ading ni Elaine. Mayang. Nagimas ti bibingkam, mayang. Nagtangkan di balangkoy mo, Abner. Mayang, Abner. Nagimas ti bibingkam. Nagimas mo ti balangkoy mo, Abner. Nagtultuloy nga rod ti kinaragsak mi ti asawa kasin yung agingga nga pinatgan ti Diyos tinabayagan nga araraw mi nga maadaan kami iti may kadwa nga anak ket positive nagsikugak kalpasan iti sumagmamano a bulan. Ket agingga nga kabaelak paylaeng ti agaramid iti produkto mi nga bibingka ken daddo mapay nga kankanen nga i-deliver ti asawa kastameten iti kaanakak nga inalami nga baro nga para i-deliver ken para singir. Sinursurwak met iti maysa sinursurwak ti maysa nga kabagyan met ti asawak nga agluto, agaramid ti kangkanan, no anya dati recipe ket insuro ka mismo. Tapno no ti kasta ket maala na dati templa nga magusgustuhan unay dagiti customers mi. Naglabas pa'y di sumagmamano a bulan ket dakkelen ti tiyan ko kasinyo. No idi, ket nakarugrugso kami iti asawak tunggal makalagip kami. Ngami di dakkel, ti tiyan kon, madlaw ko, nga manmano kami laengen, ngagkanay iti asawak, ala maawatak met. Siyempre, dakkel ti tiyan kon. Ken, no,
No siya ti makalagip, kuldingek ti asawa, alakit pagustuhan nakmat. Angem saan nakas idin nga ti mismo asawa ti mangkulding kanyak nga no makalagip, arakopen na ket agkan na dagiti bibig ko, aging ka nga maiduyos tirik nami ket addanton mapasamak kada kami. Ngemitan, manmanunak pa nga agkanon ti asawa kasin. Siguro agad gapota masikugak ko na. Angem to no maipas ngay ko ti anak mi, may kadwa nga anak mi, amangan no agsublinto ti dati nga kinalailo na kanya. Diyak la tayong kaskaso dahi nga banag kasin yung tamok nga bisi-bisi ti asawak, amok nga kanay na mabannog nga mapanag-deliver iti bigat wenno ti aldaw ket mapanagsingir iti malem. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga agawid ko man ti asawak manipod ijay pinili nga naudi nga nagrotaan na, nagtawag kanya ket kunana, anya? Naperdyanak ti motor, bakit? Oh, ket, anya nga ruti anya ti perdina? Diyak nga mo. Italaang ba't nga nagkastigay ti motor? Alakit mangkita kan adit ti talyar di ta wenno mekaniko nga asideg, ipatirmaan mo tapno makaawid kanton. Itayak pala ko ngagsapsapol bakit? Angem awmot ti masapulak. Anya? Ket, anya nga road kasano? Ingkalata ipadas ingkalata sumapol. Padasim ti agdamag ka digita, balbalay dita, tattao dita nakaperjam. Awang kanumot ti amudang asidig nga mekaniko dito bakit? Oh, ket anya nga rod ita, kasano nga rod? Anya nga rod ammo. Adda ka no sumangpet nga mekaniko, angem aggapo kano pela dita lawag, ijay lawag. Agawid dito'y Batak. Oh, tagtab trabaho ka no dito Batak. Agim baka alas 10 pala trabi ka no. Alas 10 ni rabi eh? Agad nagbayag man tan. Agad, anya nga tano, ibatim lata dahi ta motoren, agawid kalatan, ta sublianam to no bigat. Ay, mati abakot. Mat nga ron ti pangibatsak dito eh. Amang ano, adamang takaw dito sidecar, dito motor, kaya dito korong-korong. Ay, di mo lang maisarita ditan? Mabahinak mo, awa mo tiyam amok dito bakit? Kasano nga ron, anya nga ti aramidam? Urayak latan, dati bagbagada nga mekaniko, nalaing ka no day jay. Tagob ubra ka no, iti kasa ti motor, ijalawag. Sigurado nga, muna kan ti sakit na dati motor. Kat, alis to lang ka no nga, tarim nun na. Tinawagan da pikid di tayo. Alas 10, api nagbayag man ten. Napanda ka no nga men, day asawa na, ijay Robinson, napanda nagmall. Iso nga alas 10 to siguro nga makasangpet da, kung naman dati timawag. Anyape nga rod. Sige. Ala, pagtambayam nga rod, makamuwak na ta dito yung bakit. Kaya saan daklat na nga ibadbatsan ti makaten. Mga anak tulat ta dito yan, mangsapulak to iti karinder yan. Ala, sige nga rod. Ay na. Yung bagta si Mangput kan. Well nga rod bakit? Narabiyang ka. Tenga trabiin. Well, saan naman dagos nga inobra ti motor ko dati nang tarimaan. Oh, napanamit pa nala di kiti tools na. Ket kumusta? May garo din. May atin. So nga nakaawid ak bakit? Ape anya nga minti nangyari aya? Siguro gabot kinadaan ti motor. Gagangay laeng deta nga adag perdi iti may nga motor bakit? Ket kasano nga rod no mapasamak to man eh. Samot siguro. Agad no mapasamak to agad. Ipatirmahan to man eh. Anya nga rod tiki makunam.
sukatan ta ka di deta motoren? Ah, saan ba ay? Anya tikit mo sa nagperdi itay, amang nagperdi to manen. Mabalin pa ilaang detoy. Isupay tay gatang ti baro nga motor. Kabailan na pala detoy. Mano pala atawin mo detoy bakit? Sige makaamu ka. Angem tilapan panunutet, amang makaapektar iti negosyo ta. Kundi ta panagawid mo. Kasano nga ro din awan balbalay diyan ti nakaperdi ti motor mo. Hmm. Asidig mo ti pagrutruta bakit? Awan ti pagdanagan. Alang ro. Apay kano nga naladaw nga nagawid ti asawam, amayang. Naperdiyan nga min tatang. Ay, gagakailaing day taang, agperde ti motor, no kanayon mo't na mausar. Uwin nga rin tatang, isumuti ko na ni Abner. Kit ibagakin ko na, mangiruwar kami iti baro. Tadamot ti urnong mi. Mabaling kami met nga mangala iti hulhulugan mi. Tainal daw mo't nga daw mapastrik mi. Ay, una, may met mo't laig ti baro nga motor. Angim ko na naman nga, saan pa'y laeng? Ha? Una na. Uwin tatang, met ka no pala day motor. Naira na kanula nga nagperdi. Kasano nga rin nagperdin to man ay. Nasasayat siguro ilako yung gumatang kay iti baraw. Day tamot ti panunutek tatang. Ang saan ko naman ti Abner? Siguro agad. Kaimaan nan ti motor na. Maikawa siguro na sa bali nga motor ti usarin na. Ay sa bagay, adamot kakasta nga talaga. Ano anya dati nabayagan nga aramaten na ang motor, uno anya manalugan, isulatan ti kayat na. Ngano agperde, kay kayat na nga tarimnan na, ngam deta gumatang iti baraw. Kaya nustumot isupay deta gatang yaw. Kayat hulhulugan yaw, urnungin nyo latan para iti apukok. Wen nga rutang, aganakak into no may abulan Ay, kat excited ako na balasang ka, nga makakita iti may kadwak nga apukuking ka. Di agun unid iti inauna nga apukuking ka. Lolo? Ay, naimas gayam ti pagad na. Alamangang ka, apok. Wen lolo, naimas kami ti linuto ni nanang. Huwag ngagpaisaw. Ay, wen gayam, nanay. Elaine. Api gayam nga. Diyak nakita nga nagawid ni tatay di Rabi Ni tatay mo? Akit naladaw nga nagawid anak. Angim saan nga usto nga saan nga nagawid ni tatay mo? Nagawid. Ngem matmaturog ka idin. Api ngamin nga naladaw nanay. Sigod met nga saan nga malagladaw nga gawid ni tatay. Naperdi ngamin dati motor na. Kahit saan nga nakaawid na sigod. Inurure na pala dati mang tarimaan. Ay, tatay kami pala, sarsarita ka ni nanay mo. Di ka nang nanggag, apaw. Saan ta, lolo ta? Bisyak nga mangan lolo. Ay, huwag nagpaisaw. Nala, ituloy mga rodin timbangan, apaw. Kalpasan laeng ti makalawas kasinyong nga agawid ko man ti asawak manibod iti panagrota na di ta tumawag manen kanyak. Anya? Perdi manen dita motor ko nam, lakay. Uwin bakit? Diyak mo no apay, natarimaan mo din. Baka sa bali nga paset parte na tinagperdi. Kagangay lang siguro tadumaan mo dati cellphone. Dati motor ko, kunak ko na. Kit dapat impakitam ko maamin idin. Ay, kit saan matakas ka rin nga makita natin problema ti motor. Bakit? Mabalin nga mayat pala idilawas na ang bimbigay itan. Kit sa din nung arti nakaperdyan ta motor mo. Dag dito'y batak mat lang. Naira naman nga dito'y batakan, bakit? Anya? Anya't orasin ni, sumip ngayatan. Itay pala urahin da ka. Uwin nga ron, angin, kasi mo tinapasama.
Agore ka ta sumapulak iti mekaniko. Um, ay, hmm, imbag ta simmangpet kan. Oh, nabanbanog ti langam. Awen nga bakit? Huh, nagbayag mi nga tinarimaan iti perdi ti motor. Ay na, anya ti orasan ni alauna ti parbangon eh. Uwi nga ron, imbag ata nakaawid ak. Hmm, ket, kumusta nga rod? Bayat mo tan. Imbag ta, ada asidig kami ng mekaniko ngam nabayag ng inobra. Imbag ata tinulungak, imbag ta, ah, nagsapsapol pa lang amin, di kiti fuse box na kadaan na, ket rabi awang paggatangan. Imbag ata damat laing ti nakasarita na nga paggatgatangan at piyesa. Eh, so, deta, may ate. Ay na. May kadwa nga gundawayin, may kadwa nga daras nga napasamak yung kanlakay. Naperdyang kay batak, idilawas na. Naperdyang ka maita bataken. Uy nga ron. Gagangay laang mo't kid di abakit. Tadaan nga ro din ti motor. Kat anya nga tanong gumatang tadbaron, ilako tala taday tadaanan. Ay na, saanin bakit? Gagangay la neta, ulit na natarimahan mo tan. Ado piti mas dadaan pa nga motor dita, nga susarid na iti akin motor. Mayat matlat ta. Uwen, angin ka sa nangarod na maperjan kan tumanan. Sakit nga talaga ti daan nga motor deta. Tinasisita, natirimaanan. Ay na, api nga min aya nga di mo kahit nga sukatan ta motor mo. Nga po ka di taada sentimental value na. Uwen na bakit? Ngam sala nga day dyan. Na nerwama kami ka dito nga motoren. Sa bagay, dahil tamat ti ko na ni tatang. Maala nga ron, tabaring no saan tong agperdin Kit ni, madandanagan kami kinailay nga agururay king ka. Ay, gagangay lang na ito anak ko. Wen angin may kadwa nga darasin nga naperdyan tatang. Ay, sa gaunay dita apaw, Elaine. Ay, baka matnag ka dita. Elaine, buha ba ka dita? Saan ka kumalayat dita? Ay, wen nanay. Ay, nadakil ti apo ko kaon. Ket nay, rumwarton ti may kadwa nga apo ko. Wen nga ron tatang. Ay, kasaritam ti asawa, mamalasan ka. Allo ko yung nga mangiruwar kayon ti baraw. Tapno saan gagkaraper din, ti motor ka, usasarid na. Di na nga ron kay tatang. Tako na uri mangiruwar tayo ti baraw nga motor, dahil ito man la usarik ko na. Dahil man lang daan nga motor na ti usarin na ka no, isot na kay ruwaman na. Ay, alaki, bayam ano kastat kayat na, saan mo mo mapilit kay tao. Uwin nga ron tatang. Ang day tala ti madmadlaw ko. Ang karaper di mo't motor nan. Samot kid nga dati pagpatarimaan na ti problema. Ti problema dati panagawid na. Kat no rabi iuna yun ta. Ada mapasamak king kuana nga dagas di tadalan. Iyat ada yung apo, Diyos ko. Ay, iyat ada yung apo ko na might. Alak ti pagyaman ng balasang ko. Kat awan ti dagas na napaspasamak iti asawam. Gagangay la day ta. Saan ka ngamin nga agpanpanunot iti badi Saan ka uling agdandanag, aglalo kat day. Tandani ka naganakan, anak ko. Saan mo tamat nga maikat kanyak tatang agdanagak. Takang kastan agman maneho met nga ron ti asawak, iti kurong-kurong. Ay, sa bagay, ang mala. Sapay ko ba, tawan iti dakes, nga mapasamak iti asawam. Bayat iti panangaramat na, dahil tadaan na motor na. Uwin nga ron tatang. Ape, ay, anaman tinaperdin lakay. Diyan ka mong bakit? Sa balik anot perdi na ita. Sigun ka dati mekaniko nga. Asidig ba't la dito Unilat pa nakiranrananan. Kanahin lang nga kastan nga dita batak ka nga maperdyan. Wait nga rod. No kaano nga agawid ako, no kaano nga nakasingir akon, isobit ti pa nagperdi ti motor. Hindi mo lang kami nadnadlawan.
Ta sakbay ko mga nagbiyahe ka, kinitam nga umunan no at iti maperperdi, ay dakmat maamuan bakit no maperperdi ti maysa paset na. Hala, nabali ti importante, sa ipakbad dito adamot babalay, angem agsapsapolak pala ang iti mekaniko. Ket di iti sigod nga nangaramid ng tartarimaan ta motor mo. Sabali met nga rod ti ayanda, hang kumakontak ida, bakit? Anya? Malalala, anya man nga oras sakto nga agawid, agawid ak tulatan, numalpas dito lakid din, numatirimaan. Maturog kay tulatan, saan dak nga panunutin, bakit? Oo, nangim, kasano nga rutin no, bigla agaan anakak, na awang ka. Ay, saan ba't siguro bakit? Ah, ay na. Mm, mangan talatan anak, ni tatay mo, hanggang makasabay ka data. Api na pa na ni tatay, nanay. Anda di batak pa ilaing anak ko. Naperdyan manen. Anya? Naperdyan man ti motor na, naperdi man ti motor nan, nanay? Uwin nga rin anak ko. Alam mangan talatan. Di ta kano yung uray sunan, mangan tulat ta kano ni tatay mo jay bataken. Batak nanay? Uwin, batak. Isa ti nakaperdyan ti motor na. Ala, apay. Kanayon nga jay batak ti pakaperdyan ti motor ni tatay. Oh, uwin nga ron. Sabalin samat detan nanay. Anya? Anya tikit mo sa uwin, Elaine? Ay, sika. Mano pala tawen mo, dakas ng amu mo na. Nabuyak namin iti TikTok, nanay. Anyat nabuyam ti TikTok? Basta, nanay. Ada nabuyak nga TikTok. Anyat nabuyam ti TikTok. Diti, ada babae na, diti asawa na, nanay. Oy, agbibuya ka ti kakastan, ubingan ka? Uwin, nanay. Api ka na hindi batak pakiperdyan na ni tatay. Api maperdi di motor na ka na hindi batak. Anya ti kahit mo sa uwin. Baka the chicks ni tatay di batak, nanay. Anya? Ay, di ka agsasaw ti kasta. Elaine? Amon tol ulitin daytan Kinahang ka man nagbibuya di TikTok, tiladang masursurong. Nakigtutak kasin yung iti imbaga ti anak ko. Saan nga gapo? Iti kinaubing na, ket kasjayan ti mabuybuya na, iti TikTok, wenno iti cellphone na. Nakigtutak iti imbaga ti anak ko. Nga adda kano chicks ti asawak ni tatay na nga taga-Batak. No api nga, naglaing mo't nandiya ubing, nga nakapanunot iti kasjay. Idinto nga siya, namin anon nga naperdyan ti asawak, namin anon nga nairan-rana nga, ijay lata Batak ti pakaperdyan na, ijay syudad ti Batak. Api nga ti anak ko pailat nakapanunot ti kasjay. Api nga jak na panunot, nga posible, nga agpampambarlaeng ti asawak, wenno, agparpartuat laeng ti sao ti asawak, nga naperdi ti motor na, ngem gayam, ada sa balin nga raramiden na, ijay syudad ti Batak. Gapo nga tata na. Gapo nga tata. Ada talek ko iti asawak, ket patsek nga saan na maaramid, dati imbaga ti anak ko. Ang imape nga ibaga ti anak ko ti kasjay. Ken apay nga, ken laat nga. Kasla nagdanagak moten, adam padagdanag ko nga posible nga, usto ti imbaga ti anak ko. Aging nga dimteng manen ti gundaway, wenno, dimteng ti panawen, wenno ti dimteng ti aldaw nga naperdyan manen ti kurong-kurong ti asawak. Ket nairana manen nga di Batak ti nakaperdyan na. Ijayen kasinyong nga nagatap akon. Ijay nga
Ad-addan ti panagdanag ko, amangan usto ti kuna ti anak ko. Ket idi imbaga na malagip ko unay kasing kabulanak. Kabulanak daydi nga aldaw, idi ta ibaga ti asawak nga naperdyan wenno naperdi ti motor na ije batak ket agsapsapol iti mekaniko. Saan ko ngayon pakaammo iti asawak, nagbiyahe ak. Kinasaritag ti maysa a kabagyak nga dakotse na kasinyong inarkilak. Imbiling ko met ni Elaine ken ni Tatang. Nga idi saludsuden ni Tatang no papanak. Imbagak nga dalang emergency. Saanan nga nagdamag pa ni Tatang idita. Imbaga ko iti kasidsin ko nga patarenan ti kutse. Kering kami ije batak. Ing kami ije imbaga ti asawak nga nakaperdyan ti motor na. Kadi di makadanon kami iti imbaga ti asawak nga nakaperdyan ti motor na. Iti lugar nga ayan na. Kaday di nga gundaway. Dito yan nga napasamak. Ti pagbutbut nga. Hindi makita ko ti kurong-kurong ti asawak nga nakaparada. Iti sango ti maysa nga apartment. Nga awan met ti mekaniko nga mangtartarimaan. Ad-addan nga kimaro ti panagatap ko nga pudno. Pudno nga sa bali nga naramiden ti asawak kasinyo. Diyak ambo iti ti aramidek. Kung nakiti kasinsin ko, agure kalatan kasin. Apay ka di kasin. Kaya adamat ti kurung-kurung ni bayaw dita. Uy nga. Iuray na kalatan. Saan ka kadi alumugang ikwana? Sa bagay. Masikog ka. Baka saan ka nga safe doon di kurung-kurung ti pagluganam. Uy, iso nga, uray na. Naskin nga uray na kasinsin. Intortored ko kasin yung napanak nagtugtog iti ridaw, iti apartment, nga ayan, nga nakaparadaan iti kurong-kurong ti asawak. Kaya, kasta unay ti nervyos ko. Agtagtagargar ti bagik, kada iti nga gundaway kasin yung. Naminaduak nga nagtugtog. Ngayon ti mangilokat ti ridaw. Dinto nga amukmet nga adataw iti uneg. Tanakasilaw met iti salas. Madamdama pa'y kat mangigkon nga adda baddek nga mas asidag iti ridaw. Sino day ta? Babae kasinyo. Babae, tinangilukat iti diri daw, iti apartment. Sino ti masapol mo, ma'am? Ni Abner. Anya? Ni Abner? Api nga naklat ka. Api nga kaslamas daw ka. Nga amok nga ni Abner ditoy. Wen. Amok gaputaan da na iti kurung-kurung na ditoy. Sino yata? Mayang? Abner? Mayang? Sino iso na? Ilawlawag kundo ti amin. Mayang apeta ka ditoy. Agawit ta. Saan ibatanak? Nalawagin ti amin kanyak. Mayang! Mayang! Subli ka! Mayang! Intan ka
masinsin. Patari, munti ko sa intahan. Agawid tan. Mayang! Mayang! Sabrina! Mayang! Idi damo kasinyong kastaunay ti panagdenay ti asawak. Ibagana nga adda kano pesto na iti tiyendaan iti batak. Dahil nga babae, ket may sa kano kadagiti del-deliveran na iti produkto mi. Ket iso kano tinaudi nga nagsingiran na. Ang imedi bagak. No apa, dinamag ko no apa nga di bagana nga naperdyan. Dituyen nga saanen nga nakakaot iti rason na kasinyong. Saanen nga nakapaglibak. Aging nga nagparintumeng latan ti asawa kiti sangwanak. Ket nagan anog-og nga nagkidkid daw ti pamakawan ko. Pakawanin nak, bakit? Amok nga nagbidutag. Nasulisog ak laeng. Ang yung santo na maulid, bakit? Pakawanin nak kuma. Pakawanin nak kuma. Kasla laat mat nga timangken ti pusok kasinyong para iti asawak. Awa na pulos. Awa na pulos ti mariknak. Nga amor iti asawak no di ket pasig nga gura. Pungtot. Suron. Uray no kasanot pa nagparparintumeng ti asawak. Saan ko nga pinakawan? Ket pinagtalaw ko. Pinagtalaw ko kaday di nga aldaw ket imbagak nga agsina kami. Nanay, aping saan nga gawawi din ni tatay dito eh. Anak, agpeso ka di day dimbagak nga da chicks na di batak? Ha? Ay na, anak ko, saan mo nga panunutin data? Adala na pala ni tatay mo. Mabayag na saan nga gawid dito eh. Saan mo pa nga maawatan ti amin anak ko? Ilawlawag kuntukin ka. Intunos to nga, tuno may nga, tunoan nan, adatunan, anay nga, tawen mo, tunoan na, adanaki mo anak. Ay, nagsina kay ka din kini tatay. Anak ko, nakasursurwam na kita aya. Nabuyak nga rod nanay, mabuybuyak na kwa. No, ada chicks TJ, no, ada chicks TJ, DJ tatay. Isina na kwa day nanay. Nanay, sabi ko madasan kay ngagsina kini tatay. Ang pakawanemon ni tatay, nanay. Ay, no siyak laeng balasan ka. Lakid din ay papuswan ti panagbabawi kin panagkid daw na pamakawan ti asawam king ka. Awam mo ti dakas na no kami ti may kadwagun daway na no pakawanem, aklunem. Kami ti gundaway nang agbalbaliw. Pagpagapom nga rod. Kandagitaan na kyo. Ano ka anumit nga dandani ako naganak. So nga rod day tati kunak, babalin nga nagbidot ti asawam, gaputa tao laeng. Babalin nga nasulisog laeng, gaputa, gapu iti kasasaad mo. Ang imapay, nanapod na kumat panagayat na kanyang tatag, urian niya pa iti kasasaad ko, saan nga garami di timadi, saan nga agsapol iti sabali. Talaga, hindi nga di nakipagpatig. Tabi nga nagsapol iti sabali nga babae. Gaputa masikugak. Katadumid dito ti makahuray, makatagpal. Hindi malagip mo tatang, hindi buyain ta. Ha?
Asinaw. Di ta Facebook. Diti anak ni Nemi Ruiz ni Manong Nemi. Yung. Di kasi yung. Wen, nagsikog ba ti bagat na? Nagsikog. Ay, nakatipel man. Nakauray man. Pingan. Isa mo ngamin nga, ipadpada Lakay mo, kaday dyan ngayong yaw. Ang duduma ti lalaki, ti tattao, balasang kao. Sige, nagsakit. Nakita ka mismo. Nakita ka mismo, tinangisukatan na kanya. Basit ti tiyan na datang. Kasta nagbasit ti ba nagkita kini bakit? Ay, anak ko Hindi mo pang panunutin dayta. Alakit nimbagamot tayo ti asawam nga. Insardeng nan, ti nakisinarak ka dahi nga babae. Ang mga kung nanalaeng datang. Tanagulbod kanya kitindi namin na dumadaras. Kaya baga na nga naperdi ti motor ng tagayam sa bali. Sumat na kaya mga di na kaya ti bibingka kung dada sa bali na bibingka kaya na. Anya? Ay, anak ko. Saan ka unay ngagsangit, katnay? Amang agarak ka nga dinauras. Impas ngay ko ti may kadwa nga anak ko kasin yung kat kaasin na po Diyos. Healthy ti anak ko. Makabulan itan, sipod nagpas ngaya kasin kadaging gayta saan pa nga nagsarday ni Abner nga nagkidkid daw iti pamakawan ko ken ti panangaklon ko manen ken kuana tapno mabukel manen ti pamilyami sang kabirok met ni Elaine ni tatay na nga tunggal damagen na ken ibaga na nga pagawide ko ni tatay na kasla malunag tirik na kasin nyo. Tamaas siya na kiti anak ko nga agpakpakaasi. Nga kasla ibagbaga na nga buklen mi manen ti pamilyami. Nga kasla ibagbaga ti anak ko nga saan na kayat itinarakrak ka pamilya. Kitunggal awirek ti may kadwa nga anak ko. Nga awampay tinahakim na. Kat panpanunutek. Nga awan to ti ama nga mariingan na. Dito yung asumkin to manin iti panunot ko. Anya nga ta, pakawanik nga tan. Ikakiti maudi nga guntaway na. Tabaring pudno ti panagbalbaliw na. Kat saan nanton nga aramidin pa'y tinaramid na. Tadyak amono ka ba elakto pa'y nga ibturan ti sakit na. Dahil italauna iti mangigaw-gawid kanyak nga mga klon manen iti asawak nga pakawan ken kuana. Mga nudyak to maibturan ti sakit na numaaramid na to manen kanyak. Dahil ito nga rod ti pakasaritak ken dahil ito iti problema kasinyong no manen kayat kon nga ikan iti maudi agundaway ti asawak tapno mabukel ti pamilyami ta isumet ti kayat ti inauna nga anak ko. Kentap no adan to mariingan na nga ama ti may kadwa nga anak ko. Angim no malagip ko day di sakit na. Ket mapanunot ko nga no bilang laeng ta aramiden nan tumanen ket baka jak to kayan. Baka jak to may turan di sakit na. Balakadan dakman kasin no anyat aramidek. Balakadan dakman no anyat kasasayaatan na nga aramidek tapno no tikas na ket malipatak day di sakit. When no malipatak ti sakit na tinapasamak tinaramid ti asawak. Ken may kat iti panunot ko iti posibilidad nga aramiden nan tumanen. Ay, nagrigat.
nagrigat ka asinyo. Agyaman naklaunay kasin, ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga pakasaritaak, ket sapi ko ma, may ita da balakad kanyak dagiti nakabuya. Sabi ko ma, damit na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag dati nga pakasaritaak, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya, more power to your program, and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, mayang iti Ilocos Norte.